اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Вай тахана 21-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث 21، 21-гӀа долу хьадис ду вай. عن أبي عمرو، Абу Ӏамре дора хьадис, وقيل, цхьаболчара аьлла, Абу Ӏамрат ву иза аьлла. Суфьян ибн Ӏабдуллахь волу, رضي الله عنه, Дела реза хуьлда цунна. Хьадис дийцинарг ша Суфьян ибн Ӏабдуллахь ву, амма оцу Суфьян ибн Ӏабдуллахьан куньят юй, оьрсийн маттахь аьлча, цуьнан кличка юй. И кличка цхьаболчара Абу Ӏамр ю иза аьлла, амма кхечара Абу Ӏамрат ю иза аьлла. Оцуьнан кличкан хьокъехь ду церан хилпало. ТӀаккха оцу Суфьян ибн Ӏабдуллахьас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: قلت, ша элира боху: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, قل لي في الإسلام قولا, ислам динехь цхьа дешнаш алахь шега, لا أسأل عنه أحدا غيرك, хьо воцчуьнга кхечуьнга ша хоттур доцуш. قال, тӀаккха АллахӀан элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлла: قل, ахь ала: آمنت بالله, со АллахӀах тешаш ву, ثم استقم, цул тӀаьхьа нийсонна тӀехь латта. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, قل, ахь ала, آمنت بالله элира-кх. И آمنت بالله бохург шина декъе декъалуш ду. ТӀаккха آمنت بالله нагахь санна керстаг алахь, и керстаг дине вогӀуш. Оцу керстага ша дине вогӀуш олуш ду: آمنت بالله, аса АллахӀаца ийман дилли, АллахӀах со тешаш ву бохург ду иза. Амма бусулба стага آمنت بالله аьлча, и муха хуьлу те аьлча, бусулба стага дине ваха хьашт ма вац, и динехь волуш ву иза. Амма бусулба стага آمنت بالله аьлча, кхузахь маьӀна муха ду, со АллахӀах тешаш ву аьлла маьӀна доцу. И бохург ду, со ийман диллина ву, сан ийман, оцу бусулба стага шен ийман кхин а чӀагӀдеш олуш ду آمنت بالله. Цундела боху Делан элчано, عليه الصلاة والسلام: قل, ахь ала, آمنت بالله, со АллахӀах тешаш ву ала, ثم استقم, цул тӀаьхьа нийсонна тӀехь латта боху Делан элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цул тӀаьхьа Суфьян ибн Ӏабдуллахьа, Дела реза хуьлда цунна, Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, хӀокху динехь шена пайда а хир болуш, тӀаккха Делан элча воцчуьнга кхечуьнга хатта хьашт а йоцуш, дешнаш ала аьлча, Делан элчано аьлла ду хӀара дешнаш. Амма пайхамара, عليه الصلاة والسلام, тӀаккха АллахӀ Дала шена корматалла елла, шена говзалла елла ву. И хӀун говзалла ю? ТӀаккха АллахӀ Дала пайхамарна елла говзалла хӀун говзалла ю аьлча, Делан элча, عليه الصلاة والسلام, ша олуш долу дешнаш доца а олуш, амма чулацам боккха а болуш хилла. ТӀаккха Делан элча, عليه الصلاة والسلام, ша говза хилар тера, цундела Делан элчано кхузахь доцца дешнаш лелийна, дешнаш доца а долуш, амма чулацам боккха а болуш ду иза. Цундела боху Делан элчано, عليه الصلاة والسلام: قل, ахь ала, آمنت بالله ثم استقم, и бохург ду. Со АллахӀах тешаш ву боху, ахь дӀаала, АллахӀах со тешаш ву, ثم استقم, цул тӀаьхьа нийсонна тӀехь латта. И хӀун нийсо ю аьлча, АллахӀ Дала шен элчанехула хьуна хьакхадина йолуш нийсо ю, цу тӀехь латта бохург ду иза. АллахӀна муьтӀахь хилархьама, тӀаккха АллахӀна Ӏибадат дарехь, АллахӀна Ӏеса ца хиларехь, тӀаккха АллахӀ Дала дихкина долуш долу, АллахӀ Дала хьарам дина хӀуманах ларварарца, иштта оцу нийсонна тӀехь латта боху Делан элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.